IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Manipod Barangay 23 Sarat, ket ditoy anapan dinano ti kameng ti PNP Ilocos Norte 1st Provincial Mobile Force ti Pamilya Balisakan kang runaan na kini Jamayla anabayagan a bedridden gaputi kondisyon na kas pasa ti 31st PCR month celebration ket induluan ni Police Major Jomar Andres tinagturong iti lugar tapno maitanon ti sorpresda kini Jamayla ket adati sakit na asaan pa anam-amuan agdua dekadan ti napalabas ditoy aragbalin nga emosyonal ni Manang Marilu nga ina ni Jamayla. Kailang nga tulong dito umay din pa ay kada ito balasan ko nga kada sakit na ket agyamyaman ako unay kada kayo ma'am sir iti ano siyo nga umay nangidanon kada ito nga dakkel nga tulong kada ito balasan mi ket sapay ko mata ya po Dios iti mang bendisyon iti pampamilya ayo sir manong nga tawan nga gusto dito balasan ko. Adumat umay tumultulong kat agyaman at kada kayo nga nakayayat na tumulong. Kabayatan na, tinaitid kadakwada at tulong katigiti hygiene kits, groceries, kanda dumapay, maipanamnama, nga daduntuman ng timatulungan tinaso ang unit para kadagiti agkasapulan. Para iti IFM News, ay Dolores Martinez, Tatak, IFM! IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.